أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. Assalamu alaikum. Baadiŋ Gambiyankoolu. Gambia Armed Forces. Ɲinaŋ saloo a keta taarikoo ti Gambia Armed Forces, wo leŋ Gambia la soojari bundaa to. Masan Kinte la ɲaatonkayaa. A keta masiiba baa ti Gambia. Kabiriŋ Gambia Armed Forces was established by Act of Parliament in September 1984. First intake was trained on September 1984. A ɲoŋ feŋo, a ɲoŋ saloo nene maŋ ke Gambia. Jawara la mansakundaa niŋ a la fuwo bee. Bari wo nene maŋ happen saliluŋo Gambia Armed Forces ka ɲewo toliriŋo domo. Wo le ye a tinna Jaaranka mansayaa, a si Ala Taalaa daani a bulu, fo Ala Taalaa si m bee siisandi a la. Jaarankoo la mansayaa, ɲaatonkayaa feŋo to, palaasoo to, ali ye ali hakiloo tu. Jaarankoo buka dulaa ɲaatonkayaa, moolu ye kayiroo soto. Parce que niŋ i ye a juubee, niŋ ŋa a fo, a ka doolu dimiŋ ne. Bari ali daajikoo, maŋ Jaara koŋ. Bari daajikoo, daajikoo. Bari ali daajikoo, ali daajikoo, ali daajikoo. Ali daajikoo maŋ lafi a la. Ali daajikoo maŋ lafi a la. Ali lafita feŋo la baake le. Fo a tambita. Aduŋ ali buka sila hakkoo ɲaa muk. Aduŋ ali la oppositionyaa bee nafaa ti jee, niŋ a maŋ ke haasidiyaa ti. Atolu niŋ dooleŋ faŋ, atolu maŋ ɲaŋ na ka Yaya Jammeh kele faŋ. Ali maŋ ɲaŋ na ka haasidiyaa. At the first place, parce que jika be atolu bulu, Yaya Jammeh le ye ali bondi ali bulu. Wo tumoo Jaarankoo niŋ i ye a moyi police. Jaarankoo i ye a moyi a taata police. N na musoo, n na kunkoo, ɲiŋ kuu fula le. Kabiriŋ nte la dindiyaa waatoo ŋa wo le tara jee, fo n dunta service. Jaarankoo lafita banku saboo la. Ala Taalaa ye bankoo meŋ feenee, a maŋ a kalamuta. Ala Taalaa ye bankoo meŋ feenee, Jaarankoo maŋ a kalamuta, bari Jaarankoo ka ɲoo saba bankoo la. Ala ko i ko a ye bankoo jindi pour ŋa baluu ɲoo ma. Bari Jaarankoo hani niŋ a naaneeta booda la, a si a suuɲaa domandiŋ pour a ye tambi naanee la. Muŋ koridaa diyaata a ye. Haa, Jaaranka kaari le te a ɲiŋ koridaa ti. Ali ka ali la dindiŋolu karandi i ye silaŋ hakkoo ɲaa. Hakkoo maŋ beteyaa. Feŋo diyaata ɲaŋ wo ɲaŋ, a maŋ beteyaa, a kaaɲaŋ. Wala Adama Barrow, niŋ i ye a je faŋ, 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 you rig the elections. Ali ye electionoo, ali siita faniyaa kaŋ, i ye a tappaleyaa. Bari niŋ i ye a je i la mansakundaa faŋ hani ka sori, hani soromoo tiiɲaŋo a maŋ a ke noo because of Jaarankoolu. Nakum, I move with Jaarankas, I know them very well. I move with Jaarankas, I know them. Hani niŋ Jaarankoo teriyaata baake, baake, i diŋ musoo keta tuluŋ ti, a si a tuluŋ, i la musoo keta tuluŋ ti, feŋo la, a si a nooma pour ka feŋo dii a la pour a ye a tuluŋ. I niŋ a la teriyaa bee. Maŋ suuɲaa de, ŋa i daajikoo loŋ ne baake. You will not like my comments and that's the fact. Wo le mu tooɲaa ti. Ŋa ali daajikoo loŋ ne. Maŋ a fo i bee mu wo ti de. Bari niŋ i ye a juubee, niŋ 180 bee mu wo le ti. Aduŋ jamaa bee bi jee, ɲiŋ 80 bee mu Lansaaroo, i maŋ ke Gambia Lansaaroo ti. Naalaalu le. I la history faŋ maŋ jamfa. I la history faŋ maŋ jamfa. Yaafa. N ka meŋ fo de, niŋ a ye a tara faniyaa le mu, ɲiŋ faloo faŋ te kuma la. Parce que duniyaa le mu, ate le fanaŋ daafeŋo ti duniyaa kono, duniyaa tonkoŋ naanoo faloo bi jee. Bari ali ali daajikoo sanse, ali ka diyaamu ali la dindiŋolu ye mennu be palaasoo to, i ye kaaɲaŋ. Jaarankoo le si a je, Jaarankoo be palaasoo to rek, a si loo ka duŋ, hani, non, Alamaa Ala ye a tuɲaa. Gambia Armed Forces. Nene maŋ soto Gambia la history to. Fo i ka ɲee toliniŋo taa ka a domo. Ite ye a miira ko army mu ite le taa ti. Army loota in September 1984 by Act of Parliament. First intake was trained on September 1984. Wo leŋ Pabu Gomez ɲolu ti. Janjare. Pabu Gomes ɲolu. Second intake was trained on the 2nd of January 1985. Third intake was trained on the 3rd of March 1985. Fourth intake, wo lem Deputy CDS Yankuba Drame, was trained on the 4th of August 1985. If I'm lying, let them challenge me. Wolu bee la intake be army. If I'm lying, let them challenge me. And I put them wrong. I prove them wrong. I'm not lying. But moo, i ka haaɲi ka tooɲaa fo. Ma Sanneh maŋ ke leader ti. Parce que week before, on the 1st of August, Saidy Jeng, Captain Saidy Jeng, Wandifa Saidy Jeng. Wandifa toolu siyaata baake Jarra. I ye a moyi, Saidy Jeng. I ye a moyi. A be siiriŋ a niŋ boysolu be kacaa la, a ko itolu le ye Ma Sanneh Kinteh campaign puru ka a ke CDS ti. Jarrankoo, moo si ke ɲaatonkoo ti police walla army. Moolu be kayiroo soto noo la ɲaadii, feŋo diyaata wo le ye. Wolu buka tooɲaa juubee. Wolu buka tooɲaa juubee. Bari niŋ i ye a juubee, i ye a je, wolu buka tooɲaa juubee. Because niŋ i ye a juubee, wolu buka tooɲaa juubee, because Wandifa Saidy Jeng, a ko itolu le taata, i ye délégation ke, i taata ka Mai Fatty je, Mandinka to Mandinka, Mai Fatty a fucking Bissau. Wo Yinkoo meŋ bota naŋ Bissau. Wo le naŋ ŋa feɲoo kuntu juuna. Niŋ ntolu maŋ a feɲoo kuntu, teŋ bii Gambia be other position ne. Wo le naŋ ŋa feɲoo kuntu juuna. I ye a je. Luŋ meŋ na ŋa a je i taata Kanilai, i niŋ i la wo tinted glass. Ŋa a je ko ɲinnu bee lakatita le. I maŋ ɲiŋ saatee loŋ, aniŋ i maŋ ɲiŋ koridaa fanaŋ loŋ. I ye a miira fo ntolu mansayaa, ntolu ka a suuɲaa le, walla n ka a tapala, walla n ka moolu niyo le taa ka a sacrifice, ntolu buka wo ke. Saidy Jeng ko, itolu le taata, Wandifa Saidy Jeng, niŋ i ye i miira wo la de, ɲinnu. Nte, I don't know this type of mun niŋ moolu fo, ntelu, i buka i miira baŋ fo, i la diinoo faŋo le maŋ kita baŋ. Saidy Jeng was promoted from a staff sergeant to captain by President Jammeh. Still, a be a la wo rankoo le kono. Ɲiŋ bee la mansakunda sanseyaa bee, ka taa ka Ma Sanneh ke CDS bee, still is a captain. I ye Ala la kuwo juubee. Bon, i ye a je meŋ ye a loŋ ko, ɲiŋ people, because 16 intake lem, ate niŋ Ma Sanneh bee the same intake. So, i meeta ɲoo kaŋ ne. So, i ye a je meŋ ye a juubee ko i meeta service, wo le naŋ a ye i promote. Bari a maŋ ke ko they are efficient. A maŋ ke ko i ye kuu le noo de. I ye a je meŋ ye i promote. I ye a moyi. A ye i promote ka i ke officer ti. Bari a maŋ ke kunna, bari wo le bii, wo faŋo le mu a jawoo ti. Parce que kayiroo wo kayiroo i ye a soto, Ala Taalaa buka kayiroo dii moo la, a ka a ke sababoo ti. Wo sababoo niŋ i ɲinata a la, i maŋ ke fooroo ti. Aduŋ i maluriŋo le be bo la jee. Billaahi wallaahi tallaahi. Niŋ Ma Sanneh niŋ maluriŋo maŋ bo, aniŋ mantooroo maŋ bo army, Baytulaahi nte be doloo miŋ na le. Palaasoo buka taa faniyaa kaŋ. Palaasoo buka taa naafikiyaa kaŋ. Itolu le délégation sindi i taata. I taata Mai Fatty je. I ko Wandifa Saidy Jeng. Puru ali ye a moyi puru saama de. Parce que m bee le be Gambia. A ko itolu le taata délégation taa, i taata ka Mai Fatty je. I ko a ye ko i ye a je meŋ na tiloo, a ka joolaalu le taa ka i tambindi. Atolu UDP Mandinka, you are very ungrateful. You are born by logical mistake. Ali ɲoŋ wuloo, ali ɲoŋ baa taroo maŋ soto duniyaa kono. If Yahya Jammeh is tribalist, a si Ma Sanneh ke CDS. After all, he knows that Daba Mareh mu a bita maa le ti. Bari a ye a ke CDS ti. Fo a maŋ ke? Aduŋ you people are very ungrateful. Atolu wuliyaa fo buka ali malu. Yahya Jammeh la samatoo, ali mama 70 faŋ ma Yahya Jammeh futata daameŋ, ali maŋ futa jee. Ali te tus noo la Yahya Jammeh ma. Billahi wallahi, nte le ŋa a fo. Ali bee mu kutu fayilaa diŋolu le ti. Ali maŋ ke feŋ ti, tiloo juuta samatoo le. Niŋ i ye ɲiŋ maanoo ɲiŋ bee promote teŋ ka a samba. You tribalist UDP Mandinkas. Very dirty people. Born for nothing, noise rek, wuliyaa fo rek. And I'm campaigning you people very seriously. Moo te laa la duniyaa tonkoo naa noo, because I have grounds to back myself. Nte maŋ ke alitolu le so, Amadou Tsikata Janneh de, wala Ami Bensouda, meŋ ka sii wala wala. Nte I have proof. Niŋ ŋa a laa, if I wrote to the philanthropist, n ka a yitandi la proof o, ali ka a je le ŋa meŋ fo. I not lie. Aduŋ nte la kumakaŋo, i te wo boyindi noo la. I'm a Gambian, n ka a je ko ɲiŋ be looriŋ teŋ, nte le ŋa Gambia loo teŋ, nte le ŋa Gambia loo faamaa ɲoŋ. Hani the whole of this government. N fula maati ye who will challenge me. N se i ɲininkaa from one to Z. From A to Z. Nobody will challenge me. I know Gambia more than them. These criminals born for nothing. Muŋ na I was challenging people like Halifa Sallah puru ŋa taa live debate on TV. Muŋ na i maŋ soŋ? Ŋa a miira ko intellectual o le. A ɲanta naa la nuŋ. Ŋa feɲoo debe nuŋ, ŋa a yitandi la a faa naata Gambia ɲaameŋ to sel, ka naa i ye wuroo samba naŋ ka a waafi Gambia. Ka saɲoo wulindi la jaŋ. And aliens ka saɲoo wulindi Gambia. War is over. Saidy Janko ko i ye ko i taa Masan, Masan ko a ye ko, ali ye meŋ fo, n be a ke la le. N be Ousman Badjie, n be a nene la le. Ŋa a bayi feeroo kono, ŋa Masan kii jee. A wo le fo moolu ye. Puru ali se a moyi de, puru saama kamma. Luŋo le ka luŋo joosee, Wandifa Saidy Jeng a ye ɲiŋ ne fo on the 1st of August 2019, aramisa luŋ. Wo luŋ a be juutis la. A ko itolu ye Masan kii, a ko a ye ko, okay, no problem, i ye feeroo laa puru ka Ousman Badjie bayi. I ko a ye ko n be ke la diplomatic mission. N ko a ye duniyaa le be wo kacaa la. Wo fele i ye Masan ke wo le ɲaama i ye a bayi. Place wo place i ye a taa faniyaa kaŋ, naafikiyaa kaŋ, i te mee la, i te foɲo la jee kayiroo kono. I niŋ maloo niŋ dooyaa le be tara la jee. Fo a maŋ ke? So i ye wo le ke ka a ke Masan. Masan juubee, Masan la suwo kono, moto jelu le be paakiriŋ jee? Fo a baamaa ɲanta ka government moto use baŋ? Yaya Jammeh meŋ ye a loŋ ko is a president. A baamaa faŋ buka government moto use. Yaya Jammeh le ka moto saŋ ka a dii a la. First Yaya Jammeh moto ye meŋ saŋ a baamaa ye, Benso. A ye a saŋ Fenke Silla. Keba Silla. N te ɲina la a la faŋ. Keba Silla, a ye a saŋ a bulu Jeshwang, a ka motoolu waafi Keba Silla, ŋa a loŋ ne, kotoke sutuŋo le. It's a long story. A ye Benso saŋ a bulu. 55,000 dalasis. Ablaye Kujabi be looriŋ, Yaya Jammeh Benso le saŋ ka a dii a baamaa la, a la first moto. Ka a wo le saŋ, a maŋ government vehicle dii a la, meŋ ye a loŋ ko he's a president. A faŋ, a ye moto le saŋ, 50,000, 50,000, Keba Silla bulu, waati meŋ Keba Silla ka moto londi jana, Jeshwang, n na kotoke doo le. Saayiŋ a be Brusubi, Keba Silla. Bari a maŋ mansakundaa moto taa de. Bari UDP Mandinkoo, ate si feŋo taa, mansakundaa feŋo taa, i ka a fo, haa, Yaya Jammeh ka mansakundaa kodoo le taa. Aduŋ itolu le mu baatara moolu ti fanaŋ meŋ ka wuli a fo banta. The same people making a U-turn against Yaya Jammeh. Wo le ye a tinna atolu maŋ baraka, ali fuusaa le bota. Parce que ali faaɲoolu, niŋ ali be futuu la ali baamaɲoolu, juwolu be kuma la. Wolu be diŋ fuu soto la meŋ be kati la. UDP nkoo, niŋ a maŋ ke foojoo kenseŋo ti, kuma baa fo rek. Atolu maŋ ke feŋ ti. Wuli a fo de, bii i ye a juubee soojaaroo saluŋo, kabiriŋ Kartong fo Basse, soojaari te jee kampoo kono meŋ ye suboo domo. A bee ɲiiɲoo tolu domo ti. You calling that is an army? Wo le ye a tinna ali la ɲiŋ 3 years jot na, niŋ ali maŋ ali feɲoo debe, ali ye deyi. Alimaamoo niŋ naafiki alimaamoo, ali maŋ diyaamu ɲinnu ye. Niŋ i tawta ali ye 3 years jot na, ali ye fitinoo kurukuru jaŋ. Billahi wala taala, atolu UDP Mandinkoolu, atolu le be nimisa la moo bee ti. Atolu le be nimisa siyolu bee ti. Nte le ŋa a fo, Bayitulaa, billahi wala. Niŋ ali ye a soŋ, niŋ ali ye a bayi, ali faaɲoolu maŋ laa ali baalu sisoo kaŋ. Ali a ke, ali ye a juubee. Mandinkayaa faasaa a be daŋ na wo to tak. Tribalism a be daŋ na wo to tak. Ali kana a bayi de, niŋ ali ye a bayi, billahi, wallahi, tallahi, nallahi, tallahi. Ali faaɲoolu maŋ laa ali baalu sisoo kaŋ. Nte Bayitulaa, ali maŋ soto tooɲaa kaŋ. I ye ali siti marsewo to. Nte le, ali a ke, ali la dinkendeyaa, ali ye a yitandi moo la. Ye a loŋ ali ka a fo Barrow ye jii kandoo le samba naŋ. Wo mu domandiŋo, ali a ke. Atolu le bankoo bee halakindi, ali buka soŋ ka tooɲaa fo, ali be wuli a fo la luŋ wo luŋ, ali be moolu kumandi la, ali be kumoo fo la meŋ ye a loŋ ko a maŋ soto. Fake stories, i ye ke tara tubaabuduu, fo ali ka déplacer jaŋ ka taa Ghana. Ali ko ali ka Yaya Jammeh londi. Yaya Jammeh futata daameŋ? Ali a fo n ye Gambian kiliŋ, kabiriŋ taarikoo loota, Gambia niŋ Senegal, jumaa le futata jee? I ye nene jumaa le, Kaaba yele jumaa le? Ali kiliŋ fo n ye. Because diinoo, nte wuluuta wo le kono. N faa wuluuta wo le kono. N maama wuluuta wo le kono. Moo te wo fo la n ye. Ŋa wo loŋ ne baake. Baake, baake, baake. Wo maŋ ke caakante faŋ. Ŋa a loŋ ne muŋ ne mansatallaa ti, Ala mu kiliŋo le ti. Nte Bayitulaahi, n be laariŋ wo la. Billaahi, wallaahi. Aduŋ ŋa a loŋ ko kiilaa, ate le mu daafeŋ foloo ti Ala ye meŋ daa. Aduŋ annabiyo mu moo 124,000. Mursaliinoolu, wolu le mu kiilaariyaa moo ti, moo 313. 313. I bee la ɲaatonkoo, i la bee mu timmandi, wo le Imam Mursalin Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ŋa wo loŋ ne, wo koyita Bayitulaahi la le. Aduŋ moo wo moo ye a loŋ ko, ŋa a loŋ ko wo koyita le ma. So niŋ meŋ be a sisoo konkoŋ na, i be bakulante kooma le. Billaahi wallaahi, baataroo le. I maŋ tus noo nte ma. I maŋ tus noo, n futata daameŋ, ite futa la jee. Tus, i maŋ tus noo nte ma. Ala ye meŋ loo, wo kaaɲanta. Niŋ meŋ ye a soosoo, i ye a kotobo. Tiɲaaroo, moo si safu wo la. Niŋ i ye a kotobo, hani yelema woroo la, a bee le be buruka la, billaahi, wallaahi, niŋ Ala taala. Woto Alkuraanoo buka i laa samma. Ali halakiriŋo, ali maŋ a loŋ, ali buŋo la ŋa ali danka, ka ali la ɲiŋ UDP ka a halaki. Ŋa kuu meŋ ke atolu la, atolu te baraka la muk. Hani ali dimmusoo meŋ be futuu la, ate siyaa la. Meŋ niŋ kewolu be combat ke la, wo be siyaa la, bari meŋ be futuu la, moolu ye ɲaa bo a la, billaahi wo te ke la. Lasila Jawo, i ka a bula a ye ke foo ti. Ali te kati la muk. Aniŋ moo wo moo ka ŋaaba nte la kuwo la, billaahi wallaahi tallaahi, police le mu de, billaahi, seetene ko, niŋ i faa le be laariŋ i baa sisoo kaŋ, just try, wala sojaroo. Wala mooroo le mu i ti, ite mu lonnaa le ti. A try. N be na tooɲaa kaŋ, ali lafita ka n disturb. Ali a miira ko fo nte ŋa n na duniyaa bee caakaŋ ne baŋ? Nte maŋ seetaani batu de. N na ɲaa tiliŋ mansatallaa le ma. Ɲiŋ lonnaalu le ŋa wolu je le. Aduŋ wolu maŋ nene. Wolu ye a fo n ye le meŋ be keriŋ. I ye muŋ ne fo n ye ko Ala ko, kiilaa ko. I ye wo le fo n ye. I maŋ jaahiliyaa fo n ye, i maŋ naafikiyaa fo n ye. Ali naafiki dinniŋ. Ali be wuli la niŋ kamfaa. Ali baaɲolu niŋ ali faaɲolu be duŋ na buŋ kono niŋ kamfaa. I be futuu la i niŋ kamfaa. I be findi la banta i niŋ kamfaa. I be marché kono niŋ kamfaa. Hani i be banta, i be teerindi kumoo fo la, i be siiɲoolu tooro la, i be taaɲoolu tooro la, i be Gambiyanoolu tooro la. Atolu si loo, ali ko ali ka Yaya Jammeh le sele. Malibali dinniŋ. Niŋ i ye Kuraanoo, i ka kuma de, Kuraanoo faŋ maŋ a loŋ. People like Sankala Maro. Look at this, that idiot. Kaari mu waliyo le ti. Fo ate ye a miira ko waliyo mu tiyandiŋ koomaa le ti, i ka taa ka a saŋ. Muŋ ne waliyo ti? Waliyo si seetaanoo balundi? Wo moori buntu ɲamaa be bi jee, a bee le buruka, a bee le fuusaa le banta, because naafikoolu lem. I taata ko i ye bankoo, bii bankoo be halakiriŋ. Moo wo moo duwaata Barrow ye, aniŋ duwaata coalition mansakunda, a maŋ ke moo kende ti. I halakiriŋolu lem. Parce que Ala sookilaalu le aniŋ seetaani batulaalu lem. I maŋ ke moo meŋ ye a loŋ ko a seneyaata. Niŋ Ala ye moo meŋ daa dii i ma, ŋa wo le fo, fenkoo le, Imam Touré ɲoŋ, ka taa Banding Dramé ɲoŋ, ka taa Imam Corno Ka, Imam Corno Ka. Parce que naafikoo, niŋ moo, niŋ i ka a miira ko ɲiŋ mu, diinoo mu dimbaa keɲemboolu ti. Keebaa kotoo fo i taa, fo i booraa bee koyita. Yaara faŋ ite la wo booraa koyoo bee, niŋ i ye tika tika, niŋ wo sabatoo bee, yaara faŋ ite misilimeyaa la. Niŋ Ala ye moo daa dimbaa kono, a faa, a waatoo be sii la a ma rek, a be dula dooyaa moolu le kono. Ɲiŋ ɲanta ka moo kawandi diinoo kono. Ɲiŋ ɲanta ka kuma, ka a fo moolu ye ko ali ɲanta ke de Isilaamoo teŋ niŋ teŋ. Hey, ka karaŋ, Ala, wo mu neŋo la harijee le ti. Ala silaɲaa be sono. Ɲinnu maŋ silaŋ Ala ɲaa. Naafiki foloo mennu ye seetaanoo balundi, wolu lem ɲinnu ti. N na kumoo te diyaa la de. Imam wo imam be Gambia, ka taa Casamance, i ko i ka ɲiŋ mansakundaa le support. Seetaanoo le mu i ti. Parce que Yaya Jammeh futata, i faa maŋ futa jee, i baa maŋ futa jee. So moo meŋ ye a loŋ ko a ye diinoo balundi, i ko i ka wo le kele. Muŋ na kiilaa beleriŋ aniŋ bii teema, sanji 1000, sanji 400, luŋ wo luŋ Isilaamoo be kafu la. I maŋ a kele noo? Niŋ ali maŋ ke ali la jaahiliyaa ti, atolu mu lonnaa le ti. Lonnaa ka seetaanoo balundi. I ka taa ka dabari jawoo ke. A moo tiɲaa, i halakiriŋo. Hani janniŋ a be baluu la fo a ye tiɲaaroo ke. Haa, ɲiŋ mu n na taaliboo le ti. N na taaliboo le mu ɲiŋ ti, taaliboo ɲaadi? Tiɲaaroo rek. Nte le duwaata a ye place soto. Nte ŋa kaari dabari pour kaari ye bo jee, ate ye sii jee. Wo mu duwaa le ti. Wo mu duwaa le ti. I be safu kumoo fo la. I be baku la. Kamara ko Ala maŋ atolu taa ti. Mansa Tallaa meŋ ye a loŋ ko i be a daani la, i te a je la, a be i la duwaa jaabi la, i te a je la, moo si sapoo ke, moo faniyaa faasaa. Saayiŋ bii ali maŋ maloo, Gambia be ɲaadii? Gambia be halakiriŋ. Moori wo moori dunta Gambia la dabaroo to, Yaya Jammeh la dabaroo, ɲiŋ seetaanoo dabaroo, i koomoo bee le be halaki la. N be kuma kiliŋ fo la i ye, nte ŋa moo loŋ ne de, ŋa moo je le meŋ ye a loŋ ko a la sararoo noo, a ka tiɲaaroo ke baake. Niŋ a diyaata. Luŋ doo n ko a ye baaba, n ko a ye ko ŋa taa, n na kumoo ka kacaa ka diyaa a ye. N ko a ye ko, i ka meŋ ke a bula. A ko n ye, Balaama, muŋ ne mu? N ko a ye tiɲaaroo maŋ beteyaa de. N ko a ye niŋ i maŋ a bula, Ala be i dindoo juubee la, meŋ ye a loŋ ko i la kanuntee diŋo, wo le bi taa faa la a la dindiŋyaa waatoo kono, i be jaakali la. N ko a ye niyo mu jooselaa mu Ala le ti. Bari ka moo dabari muŋ kamma, a la kuwo le maŋ diyaa a ye. Puru a la ɲaatotaa le maŋ diyaa a ye. Dabaroo, a labaŋo bee be kuŋo kaŋ ne. A taata, wo kumoo maŋ diyaa a ye, a kamfaata. Bari a ye a loŋ ko ɲiŋ mu dindiŋo ti, a kana yaale, bari ɲiŋ a ka naafila baake le suutoo. Maŋ sela faŋ. A la taaliboo doo ye a moyi, a ye n kumandi. A ko, hee, ite ka ɲiŋ muŋ fo n karammoo, n karammoo maŋ diyaa a ye. Ko n ye ko, haa, i ɲa ke do a be cele, a be tiɲaa la, n ko a ye Ala le ka moo tiɲaa. Ate te tiɲaa noo la, niŋ Ala maŋ a laŋini. A be meŋ ke la Alkuraanoo, a be Mansa Tallaa le daani la. Fo a be a la duwaa muta la, fo a te a muta la, a maŋ wo loŋ. N ko a ye Ala ye moo doolu tunkandi, bari tooɲaa mu kiliŋ ne, tooɲaa le siyaata nte baamaa ti, wo le siyaata n faamaa ti. N be jee sanji 5, n buka taa yaa. A naata sii. Luŋ doo, a dimmaa saasaandiŋ kundimoo rek, a la jikidaa mu wo le ti, dindiŋo. A dindiŋo ye Kuraanoo noo baake. Pam! Saasaa ye a maa puk. A faata. N be jee, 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 n taata, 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 tili 40 keta rek. A maŋ mee a dimmaa doo fanaŋ maa la yaakaaroo fanaŋ faata. Moo doo, n na teerimaa doo ŋa meŋ booleyaa, a taata jee, a ko n ye ko Sanneh le haka, ka n be soolariŋ a la baake. N ko a ye nte hani, n maŋ taa. Kafuɲoomaa taata jee kotenke, a ye telefonoo taa ka n kili. Ŋa naa suwo kono, telefonoo dii a la, a ye n kumandi. A ko n ye mooroo, i si jaŋ fo n ye, bari n lafita i niŋ a ŋa kacaa. N ko a ye bii, n ko a ye ko n bi taa Dakar. Niŋ n bota naŋ Dakar, n bi naa le. N ko a ye ok. N bota naŋ Dakar, n taata jee. N niŋ a siita, a ko i ye hakoo boyindi n ye. N ko a ye hake te n niŋ i teema. A ko n ye, i ye meŋ bee fo n ye, ŋa wo le je bii. Tiɲaaroo, moo kana sapu a la. I ko kaari mu kaadume tiŋo la, a ka tiɲaaroo ke, a koomoo ka buruka le. Moo maŋ ɲaŋ na, hadamadiŋ doo bi jee, i ye wo maa, Ala Taalaa ye wo la looloo, a ye wo londi daameŋ, niŋ i ko i be wo malondi la, i be tu la le. Billaahi wallaahi, ɲiŋ ne landume jamaa bee halakindi Gambia. Lonnaa jamaa bee halakita ɲiŋ na. Moori buntuŋ jamaa bee biteyaa ɲiŋ ne a tinna i burukata. I horomoo maŋ naa doo, because i siita i maŋ tonka tooɲaa fo. During the political impasse, Yaya Jammeh bee samani ka taa Ala yaa. A ye kumandi, puru a ye a loŋ i ka meŋ fo a ma. I bee taata niŋ i la sabaree baa ye ka taa State House. Kabiriŋ musilimoolu ka taa Christian. A ko diina ɲaatonkoolu bee ye sii, i ye kuma. Kiliŋ maŋ loo ka a fo ka tooɲaa fo. Fo i bee ko ka taa ka faniyaa le faasaa. Bii a keta ɲaadi? Ate ɲanta ka loo ka moolu kawandi baŋ? Ali be a fo la, haa, mooroo, ali je muta, ali muta. Hey, Mandika, ali a landi jana. Ala kuu ti jee, seetaani la siloo le, wo Ala te nene taa atolu deemaa la, wo mentality, wo meŋ be ali kuŋolu kono, billaahi, wallaahi, tallaahi, tallaahi, Ala nene taa atolu faasaa la, fo aniŋ dooyaa niŋ maloo. Niŋ meŋ ye n soosoo, a try. Ali ka Mandika meŋ baku. Billaahi, wallaahi, tallaahi, wo mu cidoo juuta samatolu ti. Ala nte wo ti. Ala nte wo mansa ti. Ali si mini mini ɲaŋ wo ɲaŋ, ali niŋ dooyaa niŋ maloo le, niŋ ali maŋ wo bula ali kuŋo kono. Mandinka taa nte Gambia ti. Niŋ i ye a nooma histoire kono, Mandinkoo le sii labaŋo ti ka duŋ Gambia kono. So, wolu ɲanta ka i sisoo konkoŋ baŋ, ka a fo itolu le ɲanta ka tambi ɲaato? Mandinkoolu fele sambita jaŋ, sanji 2, kari seyi, bankoo maŋ kayiroo soto noo. Atolu ɲanta ka ali sisoo konkoŋ ka a fo nte mu Mandinkoolu ti, n be Mandinkayaa le faasaa la, n ne wala nte mu UDP le ti. Atolu ɲanta ka, i ye ali bayi saayiŋ, ali loota rek, Barrow maŋ ke moo kende ti. Barrow te kendeyaa noo la. Barrow te kendeyaa noo la. Parce que i dunta groupe meŋ ye a loŋ ko i maŋ kendeyaa. Moolu meŋ ye a loŋ ko moo kende te jee. Fo naafikoolu aniŋ wuloolu aniŋ tiɲaarilaa. Be ke la ɲaadi? Moo kendoo si a fo ko ite si wuloo faa. Wuloo meŋ mu wuloo ti. Ala Taalaa hani wuloo hani a dunta i la koridaa kono, malaayikoolu faŋ buka duŋ jee. Wuloo meŋ mu wuloo ti, i ka wo taa, i ka a misaali, ite faamaa ye a muura ɲaameŋ, kabiriŋ a ye duniyaa bula, wala i faamaa, i baamaa, kabiriŋ a ye duniyaa bula, wala kiilaamoolu, rasul, i ye a bula kasanke faanoo le kono. I ka taa i ka wo misaali ka wuloo taa fanaŋ ka wo ke ko i ye kiilaa ke ɲaameŋ. Ala Taalaa si atolu deemaa baŋ? Mandinkoolu, Ala Taalaa ka kiilaa ke ɲaameŋ, atolu fanaŋ ka wuloo taa, a lafita ka wo le misaali, ka wuloo fanaŋ kasanke ko i ye rasul la mantoolu kasanke ɲaameŋ, aniŋ rasul. I ye a teke Ala si atolu deemaa baŋ? Fo mansa fula le mu? Kiliŋ ne mu. Ali i miira jee la baake. Mandinkoolu, ali ye kuu le ke faŋ meŋ ye a loŋ ko ali maŋ ɲaŋ na ka a ke faŋ. Ali ɲanta ka malu, ka ali sisoo konkoŋ, ka a fo nte mu Mandinkoo le ti. Ali ka taa ka misaali ke. Rasul ko niŋ moo faata, i ye a kuu, i ye a seneyaa, i ye a kasanke faanee. Wo kasanke faanee meŋ muura Rasul la, i ye a muusa Rasul la saayiboo la. A niŋ ate faŋo, aniŋ misilimoo to, itelu fanaŋ ali ye wo le taa ka wo misaali ka a ke wuloo ti, dulaa maŋ a ke, niŋ a maŋ ke Gambia ti. Wo ɲanta ka ke baŋ? Wo ɲanta ka ke baŋ? Niŋ atolu mu misilimoo ti, ali ka misilimeyaa meŋ kumandi, wo le be ali sisoo, atolu ɲanta ka wo ke baŋ? Rasulu ye a muura kasanke faanoo la. Atolu fanaŋ ko ali be wuloo taa la ka a fenke kasanke faanoo la, puru ka Yaya Jammeh kele. Ali te a loŋ na ko ɲiŋ kewo seneyaata le baŋ, ɲiŋ mooroo meŋ ye a ke niŋ seetaani batulaa le, a maŋ ke moori ti. Wo bota jee korike, ali naata ali ye dabaroo taa ka imam, yaa imam, imaamoo be laariŋ. A be laariŋ, Ala Taalaa ye a niyo taa. A la moolu ye a kuu fo a seneyaata, ali taata seetaanoo taa ka a balundi, ka a landi a kaŋ. Ali ko, ali ka wo le safee faŋolu, dabaroo, ali ka taa ka furewo wulindi, imaamoo la furewo, ka a wulindi, ka a landi jee. Atolu ɲanta ka sapu baŋ? Ala si atolu deemaa baŋ ɲiŋ coalition government? Mansa Taalaa fula le mu baŋ, kiliŋ ne mu? A buka bii joo, a ka kunuŋ ne joo. Ali ye baaroo meŋ ke bii, Ala be wo le joo kaŋ. Billaahi, moori te ali faasaa noo la, tubaabu te ali faasaa noo la, hadamadiŋ te ali faasaa noo la, malaayika te ali faasaa noo la, jinoo te ali faasaa noo la. Waatoo le sita, a banta le tak. Ali ye maaɲaa meŋ ke, ali taa niŋ ali la kularaŋo, ali niŋ Bayitulaahi la audio, ali ye kacaa baake, ali ye a lamoyi n ka kumoo meŋ fo ali ye. Billaahi wallaahi tallaahi, ali be a loŋ ko tooɲaa. Ali tuuboo sartoo mu demission. I ye kuu meŋ ke, kanse a junuboo baaroo. Ali taa ali ye tuubi. Ali ye meŋ ke tiɲaaroo ke. Bankoo fele a be koleyaa, luŋ wo luŋ koleyaa le be lafaa la, janniŋ Yaya Jammeh be duŋ na bankoo kaŋ. A te baayi la muk daayimaŋ. Luŋ wo luŋ, kayira kuu te duŋ na Gambia, luŋ wo luŋ koleyaa laa koleyaa kaŋ. Atolu ye maaɲaa siifaa ke. Atolu kiliŋ. Ali taata fo kaburoo to, ka ninsoolu fanaŋ kanate. Abuko. Moo maŋ wo ke atolu Mandinkoolu. UDP Mandinkoolu. Gambia la tonkoŋ naanoo, daa wo daa, ali ye niyoo le taa, ali ye a faa, ali ye a saaree, dee naanoo, ali ye a saaree, a kereriŋo, ka a yitandi muŋ ma, ali lafita mansayaa la. Wo mu kuu seneŋo ti, ali ko TRRC, Yaya Jammeh ye moolu le faa. Wo be ke noo la ɲaadi? Atolu ye maaɲaa meŋ ke, wo hadamadiŋo ɲanta ka wo maaɲaa. Ali ye bankoo nondi, ali ye bankoo bee dundi salte kono, ali ye bankoo bee ke seetaani baturoo ti. Bii atolu ka ali sisoo konkoŋ ko haa, n ka moolu le samba hiijoo kono, n ka loo, n ka kawandoo le ke, n be moolu le fenke la, n ka diŋo karanta Kuraanoo. Atolu ye muŋ ne karaŋ Kuraanoo ko, UDP Mandinkoolu? Ali a fo n ye kiliŋ. Atolu ɲanta ka ali sisoolu konkoŋ baŋ? Ali ye maaɲaa meŋ, moo kendoo si wo ke baŋ? Atolu kendeyaata baŋ? Ali a fo moolu ye. Atolu le ye wo ke. Ninsoo, ali ka taa ka a saaree kaburoo to, kaburoo la finjaroo warata ɲaameŋ, puru ali ye naa, ali ye a tabi misilimoolu ye, moolu ye a domo. Keeba fenke, Mori Saɲaŋ Lamin, Kiyankoo le. A ye wuloo kanate, wulu fiŋo. A siita, wo be UDP, Keeba Kinte Hayna. Bii a be halakiriŋ, hani niŋ a futata i ka a miira ko netoo meŋ tolita aniŋ buwoo, i ye wo le taa, i ye wo le ɲaami kola, i ye a landi a la sunkaŋo. Taata Barrow kaŋ, Barrow ye a bayi. Fo a maŋ ke? Hey. Fo Barrow ye a bayi? Fo Barrow maŋ a bayi? Donc, fo Barrow maŋ a bayi? Wo bee keta ɲaadi? Fo atolu le maŋ wo ke? A ye muŋ nafaa le soto bii Barrow bulu? A niŋ nimisoo maŋ taa. A niŋ a la dimbaa bee tiika tiika de, i taata puru ka Barrow kontoŋ, Barrow ko a ye ko, nte m buloo tii la. I niŋ nte ye kuu ke, i niŋ doo fanaŋ si kuu ke. Fo a maŋ ke, a maŋ malu? A maŋ malu? Wo le la naafikiyaa maŋ beteyaa, faniyaa fo maŋ beteyaa, seetaani baturoo maŋ beteyaa. Ali a bula. Mandinkoolu, ali kana ali sisoolu konkoŋ faniyaa kaŋ, ali kana ali sisoolu konkoŋ tiɲaaroo kaŋ, ali kana ali sisoolu konkoŋ kuu fo meŋ ye a loŋ ko a be keriŋ. Niŋ i ye a je bankoo maŋ koreyaa, bankoo maŋ kayiroo soto noo, ali la kumoo. Ali ko ali ka loo, ali ko a be mansa jumaa le daani la puru jiyo ye naa bankoo kaŋ, moolu si kayiroo soto noo ɲaadii? Ali a fo n ye. Wo be ke noo la ɲaadii? Atolu ye wo bee ke, nte Yundum faŋ. Moolu naata jee puru n ka n na kaburoo tu jee, puru n ka moo feŋko ninsoo kana tu jee. Suutoo, n taata, ŋa kibaaroo soto, ŋa i batu. I naata i niŋ ninsoo, i ye bundaa yele, i taata i ninsoo dundi. Suuta baa, n taata n maaboo luwa kinoo kono. Ŋa doo buŋ, ŋa a barama seriously. M maŋ a loŋ fo i bota Yundum le baŋ, fo i bota muŋ de. Ŋa a lapi. I ye a miira i jaakata meŋ buŋ, i bota jee. Ŋa ninsoo taa, ŋa a kuruntu, ŋa a kuruntu, ŋa a kuruntu, ŋa a kuruntu, fo n tambita militeeri kampoo la, ŋa a bula kostaroo siloo kaŋ, ŋa a juloo bee bondi a bala. Fo a maŋ ke. Muŋ bee duniyaa. Muŋ na duniyaa ɲinoo la, n ko i be Yaya le jembe la. N ko moo, Yaya Jammeh la kuu jiyo, wo la kuu jiyo la fisamanteyaa, wo niŋ ali la ɲiŋ mooroolu, aniŋ ali faamaa ɲolu la saliji jiyo le kaaɲanta. Ali si wo kele noo baŋ? Ali wo ye maaɲaa siifaa le. Barrow loota jaŋ. A fo duniyaa bee ye a moyi, Gambia bee ye a je. Fo moo TRRC maŋ a soto baŋ? A ko ate diŋo le taa ka a dii seetaanoo la ka a faa. Barrow diŋo be faa la luŋ meŋ na, Habib Barrow, i ko haa, Yaya Jammeh le. Fo ŋa musu doo neŋ motoo kono, n ko m be a buutee la faŋ. A ko ŋa a ye ko, hee, nte faamaa maŋ fudu sika naŋ de, m maama maŋ fudu sika naŋ, i ye a tee le dulaa meŋ diyaata i ye a jii. Nte maŋ sila. Ŋa a miira nte loŋ baake. So musu doo bi jee, wo ye n suutee le. A loŋ ko this guy is a hardliner. A ko i de. Ŋa a miira ko nde, i ye a miira ko nde, a ye surrender for you atolu de. Meŋ naata saayiŋ saŋ. Dide fo i ye a miira ko, because nte Gambia Mandinkoo ŋa a la kuma ko, ŋa a neŋo loŋ ne. Casamance Mandinkoo fanaŋ ŋa a neŋo loŋ ne. Bissau la Mandinkoo ŋa a neŋo loŋ ne. Guinée Conakry la Mandinkoo fanaŋ ŋa a loŋ. I can differentiate them. Ŋa a ko nte haa. Ŋa a ko a try. Ŋa a naŋ nomba fele faŋ naŋ diyaata. Bari ŋa a miira a la faanoo le ɲombo ɲombo a bula juwo kono a ye dee. A tinda do style nte ba, m be surrender ɲiŋ ne. Wo Gambianolu bi jee le meŋ ka substitute luntaŋo le. Wo nte nte ti. Wo luntaŋo moo, niŋ a ye londoo soto, a te bo la naŋ Yaya, naŋ yaa. Niŋ Yaya diyaata nuŋ, a te bo la naŋ jaŋ, naŋ nte yaa. Yaya kuyaata ɲaameŋ, a naata yaa, yaa be diyaariŋ, a lafita ka jee kuyandi. Bari dulaa te moo tu la de. Woto ali ali daajikoo faniŋ. Ali ka meŋ ke a maŋ bete, a la kuu ti jee. Ali fata ɲiŋ kewo ma. Bankoo fele from bad to worse. Bankoo fele maŋ kayiroo soto noo. Luŋ wo luŋ moolu from bad to worse. Luŋ wo luŋ koleyaa be laa kaŋ koleyaa la, koleyaa be laa kaŋ koleyaa la. Ali hani ka bii, atolu be miira, ali haa mooroolu le be m bulu. M bi taa Mali, m bi taa Guinée Conakry, m bi taa Guinée Bissau. N ko Alkuraan kiliŋo le mu. Ala mu, ali daa wo daa Ala bi jee. Hani Israel, mennu ye a loŋ ko Ala sookilaalu le mu, wolu faŋ Ala bi jee, Ala be daa wo daa. Hani Japan, mennu ye a loŋ ko they don't believe nothing. I be laariŋ doroŋ la seetaanoo la. Faŋ, Ala bi jee le, daa wo daa Ala bi jee. Ala nte moo taŋ ti. Woto, ali la tribalism ali a bula. Haa, i ye a moyi. A keta ɲaadii? Hay. Kuwo keta ɲaadii? Ali ye kuwo bee teema. I ye a moyi. A kuwo keta ɲaadii? I ye a moyi. A luŋ wo luŋ ali be faniyaa fo la, luŋ wo luŋ ali be faniyaa fo la, luŋ wo luŋ ali be faniyaa fo la. Wo bee munta kibaaroo ɲaamo Capital FM, Star FM. A bee ndi sumandi ka slogans. So-called journalist ka tara TRRC. Ali a bula. Bankoo fele, soojaro bii keta balafaadaa ti. Niŋ i naata, soldiers will support you. Meŋ ka baluwo dii i la, wo ti jee, itolu maŋ naa kayiroo soto noo. I faŋolu si a ye a loŋ ne, what is the difference? Fo a maŋ bii na colonel o bii na general, so i be order pass la, i ye a loŋ ko ite ka order meŋ pass, baatara le, ite soojaroo te finish la, i be finish la le. Ali a try, ali a juubee fo soojaroo, they'll fight for you. Billahi, ali la generalyaa, aniŋ ali la colonelyaa, aniŋ ali la capitaineyaa, ali be a soosoo la le. Ali a tara, ali be ke la furee le ti. Parce que ŋa a moyi Mansa niŋ Chad groupoo le organise. Aniŋ a la escort. Aniŋ itolu Mandinka slogans. Aniŋ meŋ be lafiriŋ baatarayaa la Gambia kono, pour ŋa kodoo suuɲaa. Itolu le be groupe kiliŋ. Chad groupoo, a ye wo le créer. Haa, kana ko Chad groupoo, kana a baayi de. Maasaŋ Kinde, go ahead with your Chad group. Niŋ ali ye Maasaŋ loŋ, ali ye Maasaŋ loŋ, ko ntolu ŋa a loŋ ɲaameŋ. You no try, Maasaŋ maŋ ke soojari ti. Maasaŋ kee maŋ joo ti yaa meŋ Maasaŋ sii. Bari go ahead. Ali kana a baayi de. Niŋ ali ye a baayi, billahi wallahi tallahi, ali maŋ soto tooɲaa kaŋ. Ali a ke rek. Nte ka duwaawo le ke pour ali ye a ke. Pour doolu se ɲaameŋ atolu la kuwo la. I ye a moyi. Niŋ i ye a juubee faŋ, i ko about Jungulars. Haa, Jungulasolu, ntolu le ŋa ɲiŋ ke, ntolu le ŋa ɲiŋ ke. Yaya Jammeh maŋ ke that type of leader. Jungulasolu, mennu ye a loŋ ko i ye cannabisolu, i ye niŋ ɲaamoo muta, i maŋ i soroŋ baŋ? Kabiriŋ a maata futata Yaya Jammeh ma, i maŋ i arrest, a maŋ a fo drug squad ye i arrest, i ye i samba Mile 2. Moo jelu ye meŋ soroŋ? N be ali ɲininkaa la. Ali ka a fo Jungulars. Jungulasolu, moo jelu le meŋ ye a loŋ ko i niŋ ɲaamoo ka naa? Yaya Jammeh ka a fo nobody is above the law. Nobody is above the law. A baadiŋo muta daameŋ, a ye wo soroŋ, a be Jungulasolu tu la jee muŋ kamma? Doolu ka taa, i ka ɲaamoo taa, ka use advantage o kono rek, i ka a sika naŋ. I ye i muta, niŋ i maata futata President Jammeh la, a ka i muta. A ka i soroŋ, a ka i bayi. Fo a buka ke. So ali be a fo la, haa, Yaya Jammeh le ko, haa, Yaya Jammeh le ko, ntolu ye ko order teŋ niŋ teŋ niŋ teŋ niŋ teŋ. Wo mu tooɲaa ti. Fo hani Yaya Jammeh be taamoo la, the same Mandinkas people, this UDP Mandinkas. Niŋ Yaya Jammeh taamata, niŋ a beta, i ka a fo, haa, ɲiŋ mu Yaya Jammeh la bagaasoo le ti. Pour i kana custom joo. Mandinkoo lafita kuu yombariŋo la, bari a maŋ lafi kuu kandoo la. Pour a ye a soto free. N na kumoo te diyaa la le, aduŋ wo le mu tooɲaa ti. Ali ali daajikoo faliŋ. Fo nte maata ɲiŋ futata Yaya Jammeh. Yaya Jammeh ko niŋ i ko Yaya Jammeh la bagaasoo, i ye naamoo joo. Yaya Jammeh be kodoo bondi la, a be a dii la misikinoolu. So muŋ ne Yaya Jammeh be bala na ka naamoo joo? It's all this atolu le. Fo a buka ke. So Jungulasoo, niŋ i ye wo ɲaamoo waafi, boyoo doo ye a fo le, i ye ɲaamoo waafi, i ka taa baa saŋ, i ka a domo, i ka a fo Babin Cuu. I ka a fo haa, Yaya Jammeh le ye kodoo dii itolu la. A be faniyaa. It's all fake story. A maŋ ke tooɲaa ti. Ali tooɲindiroo bula. Ala maŋ lafi a la. Ali kuma diŋolu ma. I si a fo ali faamaa hani a baamaa be ŋayiboo le kono. A maŋ bindaanoo faŋ ɲini meŋ be a baamaa juwo kuu la, hani a ye buu. I ka a sika le ka taa ka a kuu. A maŋ miira wo la, a be looriŋ, a be a faŋ ke la moo le ko jatoo ti. I baamaa be balafaa daa to, niŋ i futata a la sunkaŋo aniŋ a la nooroo faŋ buka diyaa fo i ye tu daa ci fayoo la. A te a baamaa visit, if I am lying. A maŋ miira wo la. Muŋ to? Ali faniyaa fo bula, ali tooɲindiroo bula. Ali ka meŋ bee dati pour ali ko ali se Yaya Jammeh le nondi. A te ke noo la. Ali bi taa Ghana. Ali be duŋ na Radio France International. Ali be duŋ na CNN, America, BBC. Wo bee these Mandinka slogans. Doolu be Seattle, doolu be Washington, doolu be Atlanta, Georgia. Jee le Gambia la destiny ti? Jee le Gambia la destiny ti? Haa, sidoolu bee, mama bee be wo to Gambia. Bari ali la wo minnu be ali la wo campagne, ali la nene maŋ suutoo, Ala ko nte maŋ marsandi soto meŋ ye a loŋ ko hadamadiŋo, a maŋ marsandi soto meŋ tambita hadamadiŋo ti. So atolu mu hadamadiŋ tooralaa ti, Gambia maŋ tara kayiroo kono. Ali ye wuleyaa meŋ bee fo, tubaaboolu faŋo ye a loŋ ko faniyaa le mu. N ko n na oncle doo be a fo la n ye, haa, i ko haa, RFI France be diyaamoo la, haa, Jongolasolu ye Alfa be ɲiŋ tilimbala, n ko a ye ko ali ɲaa ye kaasi. A fo i ye ko niŋ i ye wo fo i ye, a fo i ye ko nte Baytulaay ko, in 1940, 1940, General de Gaulle, a naata ka naa ka Thiaroye bomb. More than 300 people, Senegalese, was massacred by General de Gaulle. A fo RFI France, i te wo miira baŋ? Nte le ŋa a fo, a fo i ye ko i te miira wo la baŋ? How many people are massacred after fenke naata, a ye Dakar, a ye France tiɲaa. fenke Hitler. A ko Français ko m be jii la midi pile, a jiita midi pile ka jee tiɲaa. Ka i faa ko dabo. So i maŋ naa wo kamfaa wulindi, ka naa ka wo kamfaa duŋ Sénégal, ka naa ka Sénégal Thiaroye bomb. More than 300 people meŋ faata. Ali meŋ miira, RFI maŋ, muŋ na i maŋ kuma wo la? Ŋa a miira i ko people, soldiers massacred in Algeria, Algiers, kabiriŋ Algeria be i la independent fight la. I ye Français buŋ ne ka i faa ko dabo. Sarkozy siita waati, Nicolas Sarkozy siita waati meŋ na, a ko haa, itolu be furoo wuli la, i ye taa i ye a saare France. Algérienolu ye fenkoo le duŋ a la. Dorosoo, i ko a ye niŋ i mu kewo le ti, i ye a try. Bari kumoo faata le. I ye a je. So niŋ doolu be wo fo la, jaŋ Gambia la campaign, Gambia la jawu foloo, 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 wo le mu i siiɲoo ti Sénégal. Wo le mu i siiɲoo ti foloo, foloo Sénégal. I siiɲoo foloo, jawu foloo mu Sénégal le ti. Wo le na niŋ i ye a moyi Sénégalais, haa, i be kuma la i la tele to, i niŋ i la wo journaliste o wuliyaa. Haa, haa, i ye a je meŋ ɲiŋ ne ke, Sénégal la soojaaroo ye moo jelu le faa. Mass grave. Nte buka bo Casamance. I ka a fo kaari mu rebeloo ti, i ye naa i ye i londi teŋ, i ye i samba. I ka haa, ŋa a jindi le de. I ye taa i ka a ye ko i la dinkoo siŋ, i ye a buŋ i ye a faa. In 1998, Jifaŋo, Ziguinchor Bala, the whole village was massacred by the Senegalese forces during the era of Abdou Diouf. Faamanke, wo nene buka fo de. Fo i maŋ moolu faa. How many people are still in detention in Banjul by the Senegalese forces? Ka karisinoo dii i la le ka a miŋ. Sénégal maŋ ke siiɲoo kende ti. I say it, aduŋ Sénégal fanaŋ, Gambia la problemoo le be Sénégal buruka la. Billahi, wallahi, nallahi, tallahi. Sénégal le mu banku fula ti. Sénégal niŋ Côte d'Ivoire le mu banku fula ti meŋ Français ka itolu le use ka bankoo fitinoo kurukuru bankoo kaŋ. Bari Ala la waatoo le siita. Sénégal ye miira masiiboo meŋ bi naa Sénégal, Ala buka juloo tu. I ye meŋ baara, i be wo le soto la. Wo tumoo Muammar Gaddafi, kabiriŋ a ye power taa in 1969. Kabiriŋ a ka coup d'état sponsor in Africa, war in Sierra Leone, Liberia. A keta ɲaadi, bii a la bankoo maŋ tiɲaa. Kiilaa meŋ mu kiilaa ti, a ye moolu nene le fo moolu bee sonta a ma. Ntolu maŋ a je n sonta a ma. Fo nde. A maŋ moolu forcer, kabiriŋ Ala faŋo ye fenkoo bondi, Suratu Kafirun. Suratu Kafirun. Kafirun. A ye muŋ ne fo jee? Lakum dinukum waliya din. I maŋ ɲaŋ na ka moo forcer. I de taa i la siloo la, n fanaŋ ŋa taa n na siloo la. Fo nde. So jata you force people baŋ? I ye ɲiŋ ne ke, i ye moolu forcer. Atolu ko ali be moolu le, Sénégal ko i be moolu le forcer la. Itolu lafita meŋ na, Gambia ye lafiyaa la. Ala nte wo mansa ti. During Senghor la tiloo, aniŋ fenkoo, Sékou Touré la tiloo, i niŋ Sékou Touré maŋ beŋ. Kwame Nkrumah niŋ Houphouët-Boigny fanaŋ maŋ beŋ. Because those people are hardliners. Wolu maŋ soŋ tubaaboolu la. I ye naafikiyaa dundi fo i ye fenke Kwame Nkrumah coup d'état in 1972. Kabiriŋ i ye Kwame Nkrumah coup d'état in 1972. Kwame Nkrumah, janniŋ a be a la party form la, Kwame Nkrumah has five degrees. A ye wo le soto. Bari kabiriŋ a ye a la party kule, a jointa party doo le kono, i ka a fo UGCC, United Gold Coast Convention. Wo le na niŋ ali be siiriŋ, ali ko haa, Yaya Jammeh Ghanaianolu le faa jaŋ. Niŋ ali maŋ history loŋ, you ask how many Gambians are massacred in the Gold Convention at the Gold Coast in Ghana. Wo kuwo keta ɲaadi, muŋ ne ka fo jee? Baaba, ali tenkuŋ. Ali maŋ Gambia loŋ, ali niŋ ali faaɲoolu maŋ kacaa, i ye history fo ali ye ko Gambia be looriŋ ɲaameŋ, ali maŋ wo le loŋ. Baadi UDP Mandinkoolu, ali tenkuŋ. Nte, I'm not your class, nte maŋ ke ali fulaŋ ti. N si ali feɲoo debe, aniŋ ali la intellectual with all your PhD, n si ali karandi from A to Z about the Gambia and the West Africa. Ŋa a ɲininkaa le, ŋa a loŋ ne what is happening. Gold Coast, how many Gambians are massacred in Ghana? Fo Gambian government nene have a hand in it, ka moo faa? Ghana was a transit point for the slavery. After all hypocrisy. Kwame Nkrumah naata a la, a siita ka wo le kele. Kwame Nkrumah joined the government, i ko United Gold Coast Convention. I ka Modou Samba Jaye, i ka i faa wo le to. Ko so kabiriŋ Kwame Nkrumah joined that party, United Gold Coast Convention, a ye a loŋ ko ɲiŋ partiyo mu tiɲaaroolu ti, i ka Afrikanoo le massacre, ka Afrikanoo le faa. A maŋ naa soŋ. Wo tumoo moo wo moo tajiriyaata, i ka i samba. An Kunta si n deeɲoolu, i ye i jaarindi niŋ Ghana le la. Janniŋ ali be kuma la, ali ka ɲininkaaroo ke. Bari dindiŋo meŋ ka loo ka suusuu, a buka kaati, a buka loo kibaaroo ye kuu ke. I ye a moyi? Kwame Nkrumah naata, a joined that party, United Gold Coast Convention, UGCC. Kabiriŋ a bota wo that party to, he formed his own party, CPP, Convention People's Party. Kabiriŋ a ye wo party form, a be moolu sensitize kaŋ, Ghanaianolu ye a loŋ ko ɲiŋ ka meŋ fo tooɲaa le. I bee naata a kaŋ. I ye planoo siti a kaŋ, i ye a muta, i ye a fayi prison. Ate le ka moo mansaandi, n lafita ka a la kumoo fo ali ye, because atolu jaahili mooroŋ, mennu ka a fo haa, ntolu nte se moo mansaandi noo. I ye a muta, i ye a fayi prison. A la party executive ko Faka Tombong Jatta be campaign meŋ na, wolu be campaign la teŋ. Election naata, he won the election. Mansa, niŋ a naata, moo bee be soŋ na a ma le. I ye a je kabiriŋ a ye bankoo taa, moo maŋ kiki, moo bee naata soŋ a ma. Wo le mansayaa ti. Adama Barrow naata, moolu maŋ naa soŋ a ma. Wo nte mansayaa ti, Seetaani la mansayaa le mu. So kabiriŋ election wo fenke conduct rek, Kwame Nkrumah won the election, CPP, Convention People's Party. I ye a bondi naŋ prison kono. So kabiriŋ i ye a juubee, jawoolu taata i ye naafoolu taa ka a safee pick-upolu, ka a fo ko PG, i ko prison graduate. A la convoy be bo la from prison to State House. I taata i ye naafoolu tara, i ye a fayi siloolu kaŋ. A ko i ye a loo, a ko a la convoy loo, a naafoo taa duŋ. A ko, yes, I'm a graduate at the prison. It's not a problem. So Kwame Nkrumah started to build factories, ka bankoo develop, ka manufacturing companies olu build. Puru a maŋ lafi tubaaboolu la protocol la. They fool one general puru i ye a overthrow. British olu le ye wo ke. Because a maŋ lafi British product la. A ye a miira a ye tiɲaaroo meŋ ke Ghana aniŋ Africanoo, how many people were being assassinated in the Gold Coast Convention in Ghana? Kumasi. A kumaasita. They started fighting. They influenced one general, were overthrown. Kabiriŋ i ye a overthrow in 1972, a la fulaatoo naata, Dawuda, ntolu la ɲiŋ West Africa i buka soŋ. Gambia faŋo naata, Jawara maŋ soŋ, Senegal wo duŋ wolu te soŋ na. Jumaa le ye a receive? Sekou Touré. Sekou Touré ka a ye ko jii. Sekou Touré ye a jindi, a jindita Côte d'Ivoire, fenko Conakry, bankoo kaŋ. Sekou Touré naata ke vice president a la government. Muŋ ne mu, Sekou Touré nene ye a sanction noo, Français nene ye a kele noo, ye a sanction. I ye muŋ ne ke, fo electric pole, i ka pole kuraŋo meŋ loo teŋ Conakry kono, i taata a wutu naŋ, i ye a samba naŋ Dakar. Puru m be hakiloo bula la Sénégalais ye hakiloo tu. Naafikiyaa maŋ beteyaa de, siiɲoo mu kuu baa le ti. I niŋ Guinée Conakry koolu naani tabboo ti. Siiɲooyaa mu kuu baa le ti. Moo si silaŋ. I taata wo pooloolu wutu naŋ ka a samba naŋ Dakar, ka a londi Dakar. Haa, i ko Dakar wo kay na capital a ɲiiɲaata. Bari tili kiliŋ, a be tiɲaaroo le be a bee ke la because of naafikiyaa. Niŋ i ka wandi bankoo kurukuru ka fitinoo ke moolu niyo ka bo, ite ye sii i ye i jele, Ala be wo juloo le joo la. Côte d'Ivoire fele. Wo masiiboo le boyita i kaŋ. Wo Côte d'Ivoire kiliŋo i ye wo le use, i ye fenke faa in 1983, Thomas Sankara. Haa. I ye fenke kumandi. Wo le ye a tinna Blaise Compaoré, fo i ye nationality dii a la. Because itolu le ye a tabi, ka a ke mansakee ti. Ko Sénégalais ye meŋ tabi Adama Barrow ye. I naata sika le, i ye a sika, Thomas Sankara was assassinated in 1987. A ye bankoo taa 1983. Wo tumoo Burkina Faso i ka a fo jee le Upper Volta. Upper Volta. Wo tumoo fenke le be jee, Aboubacar Zangoli Lamine Zana. I la président meŋ be jee, fenke meŋ coup d'État Thomas Sankara, i ka a fo Aboubacar Zangoli Lamine Zana. Thomas Sankara ye wo le coup d'État. I ye a influence, Sénégal fanaŋ ye buloo soto jee. Kabiriŋ a ye bankoo coup d'État, a ye bankoo too change, Upper Volta ka a ke Burkina Faso. I ye a je le. Kabiriŋ a ye a change, a ko Burkina means land in Moro. A ko Faso means is another ethnic group in Jola. A ye wo le safee jee in 1983. Kabiriŋ a ye bankoo taa. He was assassinated in 1987. A ko a too bondi siyolu doo le be jee, i ka a fo meŋ Jola. Thomas Sankara, ŋa a la biography read baake le. Luŋ meŋ na i ye a faa, a ye n tara 1 PM in Yundum Barracks. Wo luŋ n niyo kuyaata, because ŋa a kanu le. Nte, I like a revolutionary. When I honor Sekou Touré, I honor Kwame Nkrumah, I honor Tafawa Balewa in Nigeria, I honor fenke Sani Abacha. Nte maŋ lafi mansakee baa taroo la. I don't need it. I need a hardliner. Parce que I know Africans, nte mu Africanoo le ti. Baa taroo siyaata African, Africanoo si a jamfaa, you comply with the West. Aduŋ i ye a je n ka meŋ fo, when we, the West are coming to Africa, they are bankrupt, they are nothing. I maŋ feŋ wo feŋ ne soto. Bari bii i ye naafuloo meŋ bee soto, i ye ntolu la kodoo le taa, ka n na naafuloo taa ka a generate, bii ntolu ka taa jee hustling na. Moolu, ali ali jaa jikoo sansee. Fo a maŋ ke. Senegal ye wo le use. Wo le ye a tinna kabiriŋ i ye Sekou Touré sanction, Kwame Nkrumah gave him 12 million pounds. Wo le ye a tinna kabiriŋ i ye a ke fanaŋ vice president in Guinée Conakry, Guinée Conakry hani moo kiliŋ maŋ toto fo a faata. Bii i regret about Kwame Nkrumah. Wo president siita jee, a maŋ naa meŋ, a naata bondi, i ye jumaa le ke jee, Doctor Hilla Limann. Wo le naata ka sii jee as a president. Hilla Limann. Tiɲaaroo maŋ beteyaa. Soojari jawu is always used by the outside forces. I ye a je, Senegal ye wo naafikiyaa bee ke. Senegal bii, itolu le taata Burkina Faso la wo problemoo. Bii Burkina Faso ɲaadii, a be ɲaadii, terroriste maŋ tara duŋ kaŋ jee? Senegal ye kuu soto jee. Bii bankoo maŋ tara tiɲaaroo kaŋ? Fo i ye a miira wo juloo te joo la? A be joo la le. Fo a juloo te joo la? The same Senegalese, wolu le dunta, Abdoulaye Wade le dunta Yaya Jammeh niŋ Adam fenke, Kwame Nkrumah fenke, Gaddafi teema in 2006, ka naafikiyaa play. The same Senegalese le naafikiyaa play Gambia niŋ Iran teema, puru i ye kuntu, because muŋ ne, Iranian la training, i maŋ lafi a la Gambia, because Gambian soldiers are very efficient. They are playing all these strategies. I ye a faamu? I ye a juubee bankoo meŋ ye a loŋ ko a be Gambian militairoo deemaa kaŋ, i maŋ lafi wo la. Because Iranian la tactics, nobody can underrate it. They are very good. I ye a faamu? Senegal le dunta, i dunta 2006 i niŋ Gaddafi. Fo Yaya Jammeh labaŋ a niŋ Gaddafi kole. Aniŋ ate, a doota ye Gaddafi campaign. Fo i ye Gaddafi, i ye sanctionoo bondi Gaddafi. Fo a taata to two Libyans ka i dii for Logobe bombing in 1988. I ye hand over, Angale naata surrender, i naata i baa la ko ka i bula. Libya naata free, sanctionoo bee. Wo tumoo Senegal be miŋ? Because kabiriŋ i be AU form la in Sitret in 1995, Senegal be miŋ to? Yaya Jammeh are the founder of the AU, African Union Summit. A loota a ye Gaddafi kele, a ye Gaddafi la kuwo kele. Fo labaŋo, a kuwo loota kaŋ, i naata naafikiyaa ke, i ye duŋ Gaddafi niŋ Yaya Jammeh teema. Yaya Jammeh, Gaddafi le. The same Senegal, Français le maŋ wo le use Ablaye Wade, a ye taa Libya. Kabiriŋ ate bota Libya fii jee de, Français le jee bomb. Bii moo jelu le kasarata Libya, moo jelu le faata Libya? Bandiyolu saayiŋ siloo soto ka moolu faa. Moo jelu le Gambian, how many Gambians meŋ ye a loŋ ko i niyo tuta wo siloo kaŋ ka taa ka tambi? How many Senegalese meŋ ye a loŋ ko i faata? Jumaa le wo bee saabu? Senegal le wo bee saabu. So Senegal ka diina jumaa le kumandi moolu ye? I ye a miira ko wo be Senegal tu la le baŋ? I ko itolu la kuwolu, itolu la saatewo, itolu la bankoo, woliyolu le be laariŋ jee, fitinoo te ke la jee. N ka a ye ko bisimila. A luŋo le ka luŋo joosee. Wo Senegal kiliŋo bii problemoo, Gambia be problemoo meŋ kono, bee Senegal la kuwo le. Niŋ Ala maŋ mansakee dii ntolu la, meŋ ye a loŋ ko Ala ye moo meŋ soo, tenuŋ ɲiŋ esansoo niŋ i ye a siŋ nuŋ, ntolu be tu la nambaroo le kono, n be tu la tooroo le kono, fo bii Gambia. Jumaa le wo saabu? Senegal. Senegal le loota bii. Wo le naa Macky Sall, n be kuma kiliŋ fo la le, ali a korosi, a la motoo meŋ malata a la palais bundaa to. Am jifindi sene, ali wo dimbaa korosi, ali a la video clip, ali wo dimbaa korosi baake, aniŋ bantala dimbaalu keta ɲaadii? There is a big difference. N na kumoo te boyi la de, n ka meŋ fo ali ye, ali a korosi de. Waatoo le siita de. Ali wo dimbaa korosi, wo dimbaa malata ɲaadii? A la secondly, A la ɲiŋ dimbaa meŋ maalita fanaŋ, araba luŋ, kabiriŋ a be taa Tanor Jeŋ la saayaa la, baadee la. Ali a korosi wo dimbaa, a keta ɲaadii. Wo dimbaa korosi aniŋ dimbaa meŋ mala kaŋ banta. Dimbaa motoo ye mala naŋ fo labaŋ fo a ye suti a la ka ali be daameŋ to. A si a loŋ a ye kuwo meŋ dundi Gambia, billahi, wallahi, tallahi, inna lillahi. Niŋ ali maŋ Yaya Jammeh tuubi, i si a bolose Senegal. Senegal be tee la de. N ko i ko i la kapitaloo beteyaata. I ka taa ka naafikiyaa ke, ka moolu niyolu kasaara, moolu ye ɲoo faa. Ite naa i ko i ka campaign seetaanoo la, i ko démocratie. Senegal moom am naŋ démocratie. Senegal ye seetaanoo soto. So Senegal ka diina jumaa le batu? Kabiriŋ Senegal be loo duŋ na wo kuwo la, moori jumaa le kumata ka tooɲaa fo Macky Sall ye? A maŋ soto. Wo duŋ Siriŋ Bara Mbacke, a nene a fo Ablaye Wade, a woŋ Gambia la kuwo la, a woŋ Yaya Jammeh la kuwo la. Niŋ i ye moolu ɲaatonkaŋ, i ɲanta ka wo le ke, bari moo ti naa a ye naafikiyaa dundi, ka i tiɲaa, ka i la diinoo tiɲaa. Seex Ahmadu Bamba la tiloo, wolu te soŋ na Macky Sall la ɲiŋ naafikiyaa la. Alhaji Malick Sy la tiloo, wo te soŋ na ɲiŋ naafikiyaa la. Baye Niass la tiloo, wo te soŋ na ɲiŋ naafikiyaa la. M bee ŋa wo loŋ ne. Hani wolu diŋolu meŋ foloo, Siriŋ Fallu ɲolu la tiloo la, Ababacar Sy ɲolu, wolu te soŋ na ɲiŋ kuwo la. They will not even condone it, i te a taa la. So Senegal ɲanta ka i hakiloo tu baake, kuwo meŋ ka naa i kaŋ. I ka moo le kele. Bari moo meŋ maa, i maŋ a loŋ de. Moo kendoolu bi jee le de, mennu ko i ye tooɲaa loŋ ne. Bari bii i ye meŋ bee taamandi duniyaa kono, ate la be a juloo joo la, a te baayi la muk. Dakar ɲiŋ a be tee la le. Jooraŋo kesoo le be Dakar tee la. Hakoo buka moo tu. Siiɲoo, wo leŋ kuwo bee ti. Niŋ i manketa siiɲoo la rek, ite mu siiɲoo toorolaa ti, Ala Taala be maa jihaadoo laa la i kaŋ. Fo itolu ka daameŋ to Palestine. Baitul Maqdis, Palestine niŋ Israel teemoo la. Annabiyomoo moo 124,000. Saŋo bundaa be tulindiŋ daameŋ to. Annabiyomoolu moo 124,000. Fo wolu bee maŋ tara saarariŋ wo to? Annabilaahi Ibrahima wa salaatu salaam, wo le wuluuta Makka. Fo a maŋ ke? So jee ye kayiroo soto le baŋ? So woliyo se futa annabiyomoo la feŋ le baŋ? Woliyo malaayika buka jii kaŋ. Bari annabiyomoo malaayikoo le ka jii kaŋ. Ala Taala ka malaayikoo le kii naŋ a kaŋ. So woliyo se foori ɲaa wo ɲaa fo a ye annabiyomoo sii. Annabiyomoo be laariŋ daameŋ, wala hani ka bii wolu maŋ kayiroo soto noo. Luŋ wo luŋ moolu be, yeloo be boŋ na. I ka a fo haa Senegal deka jàmm la. Deka jàmm la, be pare ite buka kayiroo duwaa i siiɲoo ye. Ite be fitinoo kuta. Dawuda fitinoo bi jee, Senegal daa bi jee. Senegal ye buloo duŋ Gambia la problème to, ye buloo duŋ Guinée Bissau la problème, buloo duŋ Guinée Conakry la problème. Senegal leŋ jumaŋ ti, Mali the same thing, Mauritanie the same thing. Niŋ i ye a je i niŋ wolu taayaa maŋ beŋ, wo leŋ. Ite la mansakundaa mara. Ite la koridaa mara ɲaameŋ, ite lafita nte fanaŋ ŋa n na ko dimbaa mara ɲaameŋ. Fo n daa jikoolu mu kiliŋo ti? Kulu ɲaa maŋ ke kiliŋ ti. Ɲiŋ ne Senegal ka ɲiŋ meŋ ke teŋ, billahi, wallahi, tallahi, taala, luŋ doo sila ba fo la Bayitulaahi nene ɲiŋ fo le. Dulaa be siisii kaŋ ne. M maŋ a loŋ luŋ jumaa ne, bari a be, macoo be karaasi la le. Hakoo buka moo tu. Siiɲoo ye manketa wo la rek, problème wo le. I ye a juubee TFM. During the political impasse, ka kibaaroo fo rek, ka moolu hakiloo janjandi. Niŋ i ye a miira Youssou Ndour ye kodoo soto mintoo le Gambia. Senegal la artistolu bee ka naa ka play Gambia le, ka kodoo soto wo le. He knows it. Muŋ ne be a bulu? Senegal la Europe mu Gambia le ti. Gambia diŋ jumaa le meŋ je meŋ batalta? Bii niŋ i ye a je jamaa jamaa nonsense jamaa be ke la Gambia, because of meŋ ka i faŋ muta Gambians are not Gambians. Senegalese le. I ye a juubee Deni Haidara. He is not even born in the Gambia. A ye a fo n ye a niŋ jumaa le schooling ke ɲoo kaŋ, which school a ye meŋ attend. A niŋ Gambia jumaa le childhood ke ɲoo kaŋ mintoo? Tell me. Pape Sène, the same thing. Pape Sène faŋo nene ye a fo n ye 1992, a ka Point newspaper samba naŋ, fenke, number one Quarter Street, a ka a fo man Senegal. N ko a ye ko hani i la appareil ɲaa fo a ye a loŋ ne ko i ye Senegalese. So bii wolu le be sapu la teŋ ka a fo itolu mu Gambianolu ti. Muŋ tuma? A proper Gambian, Gambian niŋ i ye a moyi Pa, i ka a loŋ ko Gambian, Pap, ntolu ŋa a loŋ Senegalese. Bari wolu le ka naa ka commotion cause n na bankoo kaŋ. Bii wolu be boŋ na i la bankoo kaŋ, Senegal bankoo kaŋ, i naa ye tiɲaaroo ke ntolu la Gambia bankoo kaŋ. Niŋ i ye feŋ ko, naafikiyaa ke. I ko haa ka ID card soto aniŋ ka ke Gambian is different. Baaba, Gambian ɲanta ɲoo korosi. Ali Momar Njie wuluuta Senegal. I ye i ɲininkaa, i niŋ jumaa le childhood ke, mintoo? Wo la hadamadiŋo ɲanta ka i hakiloo, i hakiloo tu baake, baake, baake. Ala buka bii joo, a ka kunuŋ ne joo. Siiɲooyaa mu kuu baa le ti. Siiɲoo. Wallahi azim, ntolu niŋ Ala teema kay, problème ti jee, bari n siiɲoo le. Senegal le ka i buloo duŋ baake le Gambia la kuwo to. Français ka itolu le use. N ko kabiriŋ 1998, when Bill Clinton commencé ka naa Senegal, n ko the West want to use Senegal to destabilize Africa, West Africa. Fo a maŋ ke? Bill Clinton naata Senegal. Bari meŋ ke teŋ de, ali, you are in the wrong hand. Ali Yaya Jammeh maa, ali be a tu la wo le to. Billahi wala nte le ŋa a fo. Ala ye meŋ loo kaŋ ne. Ali te je la muk Senegal. Ali ye mansimoo meŋ duwaa Gambia, ali te le be a kupi la ali kuŋo kaŋ. A te bayi la daayimaŋ. Ali ye Gambia miira ko Gambia be ɲoo faa la ɲaameŋ, atolu le be kasaara la. Parce que ali meŋ be fo Gambia is all fake. Saayiŋ juubee James Gomez, a ye siɲeeroo meŋ ke with Senegal, with the fishing, haa Senegalais se naa noo ka deemoo ke n na baa to. I ye a juubee de. So wo le mu demokarasi ti. Pour ka n kasaari, ka n na feŋo sika, ka taa ka a kasaari. Muŋ tuma, feŋke ɲoolu juubee Yankuba Saidy. I ko Director PS, Office of the President for Investment. After President Jammeh ye GIAPA create, Jawara la tiloo i ko NIB, National Investment Board. Niŋ moo wo moo lafita ka establish business, i ka taa wo le to. Office of the President, kuu jamaa le soto. Bari ɲiŋ bee mu jaarankoo ti, Dawda Fadera le wo create, pour ka naa ka jaarankoo ke jee ka tilimbaliyaa ke. Yankuba Saidy juubee, Jaara, a ye koridaa meŋ loo jee, saayiŋ saayiŋ, 2 years, 8 months. A taa la koridaa kono, a juubee his building. Fo ntolu bee maŋ jaarankoo jikoo loŋ? So wo le mu, because i be lafiriŋ ɲiŋ tilimbaliyaa siifaa, i buka a soto noo Yaya Jammeh bulu. I ka a fo Yaya Jammeh maŋ beteyaa. Yaya Jammeh hani a la samantoo le beteyaata itolu faaɲoolu ti. Billahi wala. I maŋ beteyaa, because i lafita ɲiŋ tilimbaliyaa siifaa la. Masani juubee a ye motoolu park. A landi, he's building mansion. Bari Yaya Jammeh maŋ ɲaŋ na ka koridaa loo. Joolaa maŋ ɲaŋ na ka koridaa loo. Sii doolu be Joolaa kele, bari Mandinkoŋ nte, ali maŋ wo barkoo niŋ a duwaa faŋo soto. Ntolu le kaatita atolu ti, ntolu le ŋa domori, niŋ muuduu mutanaa le mu atolu ti. Ali te baraka, wo le naa ali maŋ bankoo samba. Bankoo kulluu, n ko ali maŋ a loŋ. So ali la mooroolu le. Ali fitinoo kurukuru jaŋ. N ko 3 years jotita. Ali kana a bayi de. Billahi wala. N ka, niŋ n saata n ka wo le doo, ali kana a bayi, ali ye a ke, ali ye a ke. Ali ye a ke, ali ye a ke. Niŋ atolu mu kee le ti, a be koyi la ali ma wolu. Billahi, ali ye meŋ bee suuɲaa, ali be ali faŋ tara la laakira. M be a loŋ ko ntolu le jateyaata a ti, siiɲaa 100. Ntolu le reinforcement te baŋ na. Ka bo Gambia, ka bo Casamance fo Guinée Bissau, fo Sani Mingo, a bee mu Joolaa le ti. Ali kana a bayi de, ali a ke. N ko saayiŋ muŋ ne naa ali ka ɲoo sepu, atolu UDP. Ŋa a miira ali ye muroolu meŋ saŋ Joolaalu ma. Ali ka muru kiliŋo le taa, ali ka ali faŋ sepu a la, ali be ali faŋ ɲoo barama la, ali be ɲoo attaque la. Ala nene maŋ sii noo. Ali ye kooroo meŋ duwaa, ate la kooroo le junko a la kuŋolu kaŋ, ali te kayiroo je la daayimaŋ. Ali la jikoolu sansee, ali ye bankoo bee halaki. Bari sisoo konkoŋ na diinoo meŋ na, wo diinoo maŋ tara sondomoo to. Miŋ to, niŋ i maŋ lafi moo la, kana a la feŋo muta. Kuu ti jee jaŋ, Yaya Jammeh maŋ meŋ ke Mandinkoo la. Kuu ti jee Gambia kono, a maŋ meŋ ke Mandinkoo la. Niŋ UDP Mandinkoo. The same people making a U-turn against Yaya Jammeh. Doo si Yaya Jammeh kele. N ko ali la fatamfansoo, ali be a daŋ na la ɲinaŋ. Ali la tribalism, billahi wala taala. It's ungodly. Ali be siiriŋ, ali la wo baatara moolu meŋ be diaspora, be siiriŋ jee ko they are campaign. Ali campaign. N ko Ala mu atolu taa ti. Aniŋ Yaya Jammeh naata jaŋ, he will sign. Ka i bee seyindi. Ŋa naa ŋa petroloo siŋ. Haa. Ŋa a juubee a be tiika tiika la. Ko nte, I know a Gambian. I ye bankoo bee halaki ne, bankoo bee tiɲaa. Ali ka a fo TRRC, TRRC, TRRC. This fake thing. Do you know you are fooling people? Yaya Jammeh, he established a commission of inquiry on the financial instruction 1, F1. Bari a nene maŋ taa ka, i ka i call le ka a fo luŋ kaari i ye naa danku commission to. A nene maŋ taa ka moo invite, a lawyer nene maŋ taa moo ka, i calling that is a lawyer Essa Faal. Essa Faal, taa i baamaa minnaanoo ɲiniŋ, meŋ be i baamaa juwo kuu la, i ye parfumoo ɲiniŋ. Ami Drammeh ɲininkaa, Ami Bensouda. I ye a loŋ, is a former prostitute. I ye a loŋ a buka, Yahya Jammeh, before Yahya Jammeh bi naa, hani a naata tenoo to, a buka jii taa ka a juwo fita. A ka musuwaaroo taa ka a juwo fita. Bari bii a lokita le. Bii i maŋ a je Yahya Jammeh la tuloo, fo a ka jio taa ka a juwo fita. Wo le fanaŋ be sapu la. Saayiŋ ko i be a diŋo le ke la fenkoo ti, UDP la presidential candidate. I ye a miira ko Ala si noo le. Ala nene maŋ suutoo sii noo. Saayiŋ dammaŋolu be ɲoo kosiŋ kosiŋ na, i be ɲoo kosiŋ kosiŋ na, i be ɲoo kosiŋ kosiŋ na. Hey, a tenkuŋ. Wo nte baytilaa ti. De ŋa ali daajikoo loŋ ne, ŋa a loŋ ne, ŋa a loŋ. Aduŋ ali feelita le, ali te succeed la muk. Saayiŋ ali be i la moyi la. N ko bii, i bi naa with UN African chairman. Bii i be meeting la. I la last meeting. Bari ŋa a fo a tuujaŋ, a tuujaŋ. A talaa le maŋ sote. Ala nene maŋ suutoo sii noo. Ala nene maŋ suutoo sii noo. Mansa Talla. A nene maŋ suutoo sii noo. Wo le niŋ Ayatul Kursi korosi, a ye meŋ fo jee. A ko a nene maŋ jinkoo sakanta ka sii noo. Fo a miira ko Mansa, niŋ Mansa Talla. Mansa buka bii joo. A ka kunuŋ ne joo. Ɲiŋ kewo ɲiŋ bankoo dookuu, a ye moolu ŋaaɲandi. Bii ali naata ali halakiriŋo, ali ye bankoo bee toro. Bii a juubee soojaro, fo i ka ɲiŋ kumuriŋo domo. Because of this bad leadership of these Jarankas, the most tribalist people. Hani Kiila, ŋa a miira niŋ Kiila faŋo keta presidential candidate, i be a oppose la. Hani Waalo ye saloo, itolu le. Waalo ye saloo, saloo wo be ke noo la, a maŋ ke naafikiyaa ti. Arafatoo keta sibiti luŋ. Muŋ na arafatoo ye a suŋ? Woto kana suŋ. Parce que arafatoo ye a ke Dawuda saama ɲanta ka sali. Ali lafita diinoo ke la politikoo ti. Moori kaari ko n kana sali. Wolu fanaŋ be i la jahannama suwo le fanundi kaŋ. Be i la jahannama suwo le, hey, moo moo ye arafatoo keta sibiti luŋ, i maŋ naa sali, i faata niŋ Ala Talla be a konti wala ko Ala sama maŋ ke ji karoo moolu ye a ke le. I be i la niidiyaa kuwo le ke kaŋ. Bari ŋa meŋ fo, n ko a korosi, duniyaa, diinoo mu dimbaa keɲemboolu ti. A buka fudi noo. I lafita diinoo ke la politikoo ti, ka a fo démocratie, i ka imaamoolu tara jee. Baadiŋ, n be daŋ na jaŋ. N na ali baadiŋ Malem Baytullah Almarous, a Jamaat Babil Mansa Chat Group. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Gambia Forum, m be ali bee kontoŋ na, n na ali baadiŋ Malem Famara Minte. N na brother Adama Barrow la kuwo jaakaloo warata de. N na brother Adama Barrow, Adama Barrow nte bankoo maralaa ti. Wallahi n na brother, m maŋ i neene. Adama Barrow, wo nte Gambia maralaa ti, n baadiŋ, n ko ntolu ye moo le samba naŋ meŋ ye a loŋ ko Gambiyanoolu, i mistake ta baake. Mistake baa kataŋo le keta i bulu, muŋ ne ye a tinna i ka taa Adama Barrow faŋo tomboŋ, i kookoo la londi pour a ye ke Gambia la president ti. Baadiŋ, wallahi mistake baa le keta Gambia diŋolu bulu. Wallahi, bari a te fulanjaŋ na de. Gambia bankoo kaŋ saayiŋ, n baadiŋ, a te fulanjaŋ na de. A be daŋ na Adama Barrow dammaa la. Haa. A be daŋ na ate doroŋ ne la de. Niŋ ate le mansayaa banta, sanji 3 la mansayaa bantoo la. N baadiŋ, i ye meŋ fo wo leŋ tooɲaa ti. Biriŋ ɲiŋ siita hani lopitaanoo to a namanaŋ futa jee pour ka taa jee visit. A namanaŋ taa victimoolu kontoŋ faŋo. Ate kay, a ka taa daamiŋ to leeyaŋ saŋo le mu, aniŋ kunja saŋo. A konoo be daa wo daa ka taa wo le to. N ko mansa le be m bulu, mansa meŋ ye a loŋ ko Gambia diŋolu, dukadaani kana sii noo, n baadiŋolu. N baadiŋ, ali ŋa feeroo bee siti ɲiŋ na mansayaa ye daŋ Gambia bankoo kaŋ. M maŋ ali naanee de. Niŋ ali maŋ ɲiŋ na mansayaa dandi Gambia kono, n baadiŋ, ali be nimisa la de. M buka faniyaa fo ali ye teŋ de. Ali ɲiŋ na mansayaa dandi Gambia bankoo kaŋ. Ali ye a je ko ɲiŋ na mansayaa ye daŋ. Ɲiŋ mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko a la londoo taa, a la londoo maŋ a sii, a la fahamoo maŋ a sii. Ɲiŋ te Gambia samba noo la, n baadiŋ, a be Gambia dundi la fitinoo le kono. N baadiŋolu, n meeta ɲiŋ fo la ali ye. N ka ali ye ko ɲiŋ te Gambia maralaa ti, ali korosiroo ke, ali jiibeeroo ke. Ɲiŋ na mansakundaa biriŋ a siita, Gambia ye nii tooroo meŋ soto, Gambia ye bataa meŋ soto, n baadiŋ, hee, a kijafaroo warata baake. A ka ate ke naa Banjunu Baa le bili. Munoo Banjunu Baa biloo duŋ, i ye wo ɲombo ɲombo le, i ye wo fayi dosibinoo kono fo. Aniŋ Jaaman tawooroo meŋ ye a loŋ ko, biriŋ President Barrow ko ate be Jaaman tawooroo loo la Gambia bankoo kaŋ. Oy! President Barrow, niŋ a maŋ ke Daawara Baa kuma foo ti, wallaahi, a maŋ feŋ wo feŋ noo, ka Gambia diŋolu naanee doroŋ, i la naafuloo be kasaara la ɲaameŋ doroŋ. President Barrow be looriŋ wo le kaŋ Gambia kono. Ka Gambia diŋolu naanee, a be a fo la Gambia diŋolu ye ko n be Jaaman tawooroo le loo la, n be Banjunu Baa le bili la, n be ɲiŋ ne ke la, n be ɲiŋ ne ke la. Tapasi, feŋ te a koto, n baadiŋ. Ali ali daa bondi a la kuwo to. Feŋ ne te a koto. Diyaamu kenseŋo koolaa, a be Gambia diŋolu taa la, a be wolu faa la diyaamu kenseŋo la. A te bankoo dookuu la, a te feŋ wo feŋ ke la bankoo kaŋ, fo ka bankoo la naafuloo ka a suuɲaa ka taa ate faŋo be baraka noo la ɲaameŋ doroŋ. President Barrow be looriŋ wo le kaŋ, aniŋ a la moolu. President Barrow be looriŋ wo le kaŋ, n baadiŋolu, aniŋ a la moolu, ka Gambia la naafuloo ka i buloo duŋ a koto, ka a kasaara a diyaata i ye ɲaameŋ, ka a domo a diyaata i ye, ka a teekere ɲiimi, n baadiŋ. He, Allahu akbar, boy, Gambia. He, Gambia, n baadiŋ, Gambia la kuwo balafaa warata. Ɲiŋ bankundiŋo meŋ ye a loŋ ko bankoo be dooyaariŋ ɲaameŋ, n baadiŋ. Naafuloo meŋ jiita Gambia bankoo kaŋ, Adama Barrow ye a ɲaa kaasi Gambia la dookuwo la, ate be a faŋ barakandi kaŋ, a be Mankamang Kunda dookuu la, a be Fatou Bah Barrow ɲolu, i be flightoo book la wo le, wolu bi taa Maka. Gambia la naafuloo, n baadiŋ. Ali ɲaa be a la, ali maŋ soŋ na tooɲaa saata la. Ɲiŋ te Gambia ɲiŋ, niŋ ali maŋ ali hakkiloo tu ɲiŋ to ɲiŋ, n maŋ tara ali naanee kaŋ de. N baadiŋ, ali ŋa sabati sanji 3 kaŋ, ɲiŋ na mansayaa ye daŋ. Ali ŋa sabati sanji 3 kaŋ de. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Republic of Gambia. Awa, Kotoma Famara. I ye ɲiŋ piijaroo de. Nte ndoŋo mennu be n siina, jamaa le janjanta de. N ko i ye a miira fo kidoo le fetenta. He, awa, bituŋ Ala meŋ na manta feŋo la. I fele moolu faa la jeloo la jaŋ. Ɲiŋ piijaroo semboo warata le. Bituŋ wo le mu bituŋ. Hani bii Ala mu suturoo mee la doroŋ. Inshallah, dondiŋ, dondiŋ. Balannaalu bee be naa la saayiŋ. Bon, bee ɲaa be tooɲaa la, i be faŋ ne balaŋ, balaŋ, balaŋ kaŋ doroŋ. Mais bee ɲaa be a la. I ye a loŋ ntelu ke, n be a karaŋ kaŋ ali nooma le dooniŋ dooniŋ, i ye a loŋ ntelu ke. Politikoo ɲiŋ maa taa dulaa niŋ a naa dulaa. N maŋ a loŋ meŋ ke, n ka jompu le doroŋ kaŋ saayiŋ. Ntelu ke n ko le moo wo moo siita doroŋ. Ite betaata i kuriyaata, ntelu ke n be i nooma doroŋ. Aduŋ diinoo faŋo maŋ soŋ wo la. Haa, donc, a ka ali ye ɲaatonkoo, ali ye mansakee. Niŋ a be sila kendoo kaŋ, ali ye a bula a nooma. Niŋ a be sila kuruŋ kaŋ, ali si a yaamari horomoo niŋ buuɲaa kaŋ. A maŋ a fo ŋa a bula a nooma de, a ka ali si a yaamari horomoo niŋ buuɲaa kaŋ. Niŋ a kiliŋ be taa, a be taa duŋ na a ye dimbaa kono, a ye taa. Mais ka a fo doroŋ mansa le mu, a duŋ be sila kuruŋ kaŋ, a be taa duŋ na a ye dimbaa kono, ŋa a bula a nooma, n bee taa duŋ ɲoo ma. Ala mu n kisi la wo la, Ala mu n tanka la wo la. Niŋ a be sila kendoo kaŋ, a be duŋ kaŋ arijanna, n si a bula a nooma, a be taa duŋ na a baa kono ka a baloo kuu ka seneyaa, n si a bula a nooma. Mais niŋ a ye i bula dimbaa daloo le, ko a be i tiliŋ na jee le, ko mansa le mu. Baasi te jee. Niŋ a ye i suu wo kono, niŋ i fanaŋ ye i suu jee bitoo kay. Ha, wo to ko bitoo kay, jara i taati la, jara i be itelu la. So wo to ntelu mansa kendoo ntelu be wo le nooma. Moo wo moo i keta wo tanoo ti doroŋ, non, ntelu te a bula noo la i nooma, ka a fo i mu mansa ti. Jamais dans la vie. Ntelu be meŋ ɲinita la le ka a fo ɲiŋ ne mu siloo ti ŋa taa jaŋ. Niŋ i sonta, n si a bula ɲoo nooma ŋa taa, niŋ i maŋ soŋ bitoo. Papa, bitoo kay. Ok, fankuŋ, fankuŋ ne mu wo ti. Masha Allah. Thank you very much. Koto ma fam. N ko President Barrow bondoo sanji 3 jihadoo la. Moo wo moo bulata a kono, n baadiŋ, i naata President Barrow, i fintita banta pour ka President Barrow bayi Gambia bankoo kaŋ. Wallahi, i ye jihadoo le ke. Misilimoolu toora la. N baadiŋ, meŋ ka misilimoolu la, a la tiimoolu la naafuloo, ite be baluu kaŋ wolu la, a la tiimoolu mennu ye a loŋ ko i faaɲoolu faata. N baadiŋ, wolu ka naamoo meŋ joo, i ka i la koridaa naamoo meŋ joo. N baadiŋ, wo naamoo le ka taa President Barrow niŋ a la moolu la juboo kono. So, fuwaaroolu la naafuloo kasaara laa. N baadiŋ, meŋ ye a loŋ ko a be siiriŋ fuwaaroolu nuŋo le kaŋ. N baadiŋ, wo le mu President Barrow ti. Fuwaaroolu toora laa, niŋ i ye wo bayi, n baadiŋ, i maŋ jihaadoo le ke. Ali ŋa tooɲaa fo, n baadiŋ. Fuwaaroo, n baadiŋ, niŋ i ye wo bayi doroŋ, meŋ tara i naani kaŋ. Niŋ i ye wo bayi, meŋ ka fuwaaroolu toora. N baadiŋ, a ka fuwaaroolu toora. N baadiŋ, niŋ i ye wo bayi Gambia bankoo kaŋ, n baadiŋ, i ye jihaadoo le ke. Wallahi, moo wo moo sabatita ɲiŋ sanji saboo kaŋ, wallahi, i be jihaadoo le ke kaŋ. Aduŋ niŋ i faata a kono, i be duŋ na arijana kono. M maŋ ali naani. Baa i be bankoo la moolu, i be wolu la defense kaŋ. Ka bankoo kanandi President Barrow buloo kono, n baadiŋ. Wo mu jihaadoo le ti de. Ɲiŋ sanji saboo, ali ŋa sabati a kaŋ, n baadiŋolu. Ɲiŋ ne mu Gambia kayiroo ti. Ate le be kayiroo sabatindi la Gambia kono. Mennu mina, i be a je la mansa wo mansa be sii la Gambia kono, a te tuluŋ na Gambia diŋolu la de. Because a be a je la yaara semboo be Gambia diŋolu le buloo kono, sembe te nte bulu. Baa President Barrow loota jaŋ ne, a be a fo la ko ECOMOG be nte bulu le, poliisoolu be n bulu le, soojaroolu be n bulu le. A te ɲinata ko, yaara a te ka wo semboo meŋ fo mu Gambia diŋolu taa le ti. A te ka wo semboo meŋ fo teŋ, Gambia diŋolu le taa mu wo ti. Baa Gambia diŋolu le ate sindi, bii bii laa laa niŋ wolu ko a ye jii, i si a bayi ɲiŋ siiraŋo kaŋ, a te a muna noo la jee. Fo ate niŋ siiraŋo wuluuta le. President Barrow ye taa sii Janaba, moolu be a fo dukare la fo a ye jii. A to moo wo moo mu President Barrow ɲiŋo ti, wallahi a fo a ye jii. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Gambia Forum, m be ali bee kontoŋ na, n niŋ ali baadimmaa le mu Famara Minte. N na brother Adama Barrow la kuwo jaakaloo warata de. N na brother Adama Barrow, Adama Barrow nte bankoo maralaa ti. Wallahi n na brother, m maŋ i neene. Adama Barrow, wo nte Gambia maralaa ti, n baadiŋ, n ko ntolu ye moo le sama naŋ meŋ ye a loŋ ko Gambiyanoolu, i mistake ta baake. Mistake baa kataŋo le keta i bulu, muŋ ne ye a tinna i ka taa Adama Barrow faŋo tomboŋ, i kookoo la londi pour a ye ke Gambia la president ti. Baadiŋ, wallahi mistake baa le keta Gambia diŋolu bulu. Wallahi, bari a te fulanjaŋ na de. Gambia bankoo kaŋ saayiŋ, n baadiŋ, a te fulanjaŋ na de. A be daŋ na Adama Barrow dammaa la. Haa. A be daŋ na ate doroŋ ne la de. Niŋ ate le mansayaa banta, sanji 3 la mansayaa bantoo la. N baadiŋ, n ye meŋ fo wo le mu tooɲaa ti. Biriŋ ɲiŋ siita hani lopitaanoo to a namanaŋ futa jee pour ka taa jee visit. A namanaŋ taa victimoolu kontoŋ faŋo. Ate kay, a ka taa daamiŋ to leeyaŋ saŋo le mu, aniŋ kunja saŋo. A konoo be daa wo daa ka taa wo le to. N ko mansa le be n bulu, mansa meŋ ye a loŋ ko Gambia diŋolu, dukadaani kana siinoo, n baadiŋolu. N baadiŋ, ali ŋa feeroo bee siti ɲiŋ na mansayaa ye daŋ Gambia bankoo kaŋ. M maŋ ali naani de. Niŋ ali maŋ ɲiŋ na mansayaa dandi Gambia kono, n baadiŋ, ali be nimisa la de. M buka faniyaa fo ali ye teŋ de. Ali ɲiŋ na mansayaa dandi Gambia bankoo kaŋ. Ali ye a je ko ɲiŋ na mansayaa ye daŋ. Ɲiŋ mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko a la londoo maŋ a sii, a la fahamoo maŋ a sii. Ɲiŋ nte Gambia samba noo la, n baadiŋ, a be Gambia dundi la fitinoo le kono. N baadiŋolu, m meeta ɲiŋ fo la ali ye. N ko ali ye ko ɲiŋ nte Gambia maralaa ti, ali korosiroo ke, ali jiibeeroo ke. Ɲiŋ na mansakundaa biriŋ a siita, Gambia ye nii tooroo meŋ soto, Gambia ye bataa meŋ soto, n baadiŋ. Hee, a ke jafaroo warata baake.